Borok gwnangjwk Swapna Debbarmano ani hambai yapharo. Tei oro borok ani swkango sai khna rikha. Tamni bagwi ei block o chini VC nirbachon khaiya? Ani khe obo se proshno. Jekhane chini VC ni chairman rok borokno khomota riyani karone chwng tabuk kwbangma VC o chwng ekbar uthal pathal wng tongo VC o. VC ni kok khnaya ebong aroni ponchayat secretary bo kok khnaya bongni chini VC ni chairman rok. Tini songsod bo khaimani pore bo, aboni pore bo ei BDO, ei BDO no tini nijoswo chwng niji ek ek BDO chwng deputation ri sajak, chwng niji kok salaijak. Bo sabo sonman rinai hinwi sonman riya, chini chairman rokno sonman riya. Tabuk ei 587 ta ni block VC tongo. Obono nirbachon khaina thakai borok 87 ta mano maya. Tiprasa rok sijak. Bubagrani ukologo tabuk tongo kwbangma. Ei bubagrani ukologo nahar tongo. Borok chwng je khai phano ei 5ta bochor chwng je tak MLA jiti jamani. Ei 5ta bochorni age bo chwng je khai phano vote khairina bagwi chesta khaiman khaiman. Case rikha court o, High Court praman, High Court ni rai rikha, nirbachon khaidi hinwi, tangwi nirbachon khaiya, ei BJP rok. Takhuk rok, borok tabukbo siyakho, bubagrani mokol muktwi kwlaimani nukjaknai. MLA khoroksa, bo niji yakarkha, Pratima Bhoumik. 33 ta ni bisingo tei 32 ta tongo. Aboni bisingo ang sana nailiya, MLA masa last stage cancer rok manjak, abo tei bisingni thangya. Tripura ni phatar thangkha khe no, raja kwrwi khe no, baijak joto bwkha baijak bo. Thika, ani swkang khaijak Ranjit babu sao. Saka je borok chwngno swbaiwi chini borok rokno tabuk ei Bisramganj ni ogo, o chini tongo usalo bwrwi rok bai Radha Rani swbai rinai. Bo waini disa rikha. Borok waini riyani se ekta ekta phunugwi tongwi bo haikhe phunugwi. Chini oro ei Sukla Charan ebong BJP bai miliwi tabuk borok agi chwng IPFT tongo, kuno din BJP bai chwng meeting khaiya. Tabuk ei BJP bai meeting khaiya khe bo borok kwrwi kha. Ayang ayang kisa phunugwi mano sinai. IPFT komor kha. Taklaini pore khe IPFT tei tongla. Boni bagwi takhuk rok norok thani sana naio. Tangwi hin chwng sio rajani bade tei kebo wngya. Ani biswas tongo le, rajani upor ani biswas tongo. Boni bagwi ang jokhon rani, chini Pragya Devi chini kumari okra, bo jokhon vote bwsa phuru, ang baidhyo wngwi bono bini vote o support khainani bagwi ani nijini party yakarwi ang bini oro, rajani oro ang bo sohojogita khai. Takhuk rok, aphuru IPFT yakarwi bini oro phai. Takhuk rok, tabuk ani kok khe obo se. Thangnai 14 tarikh o, 14 tarikh o TSR rok, TIC rok borok deputation rwlainani borok tiyar wnglaikha. Lekin borok kwrwi montri thanglaikha aro matho. Naiba Sohel masa, ang masa, tarpore Rajesh masa, tarpore Runel masa, chwng khoroknwi. Himlaikha borok bai.